Pięciu piłkarzy reprezentacji Polski w tej chwili w polu karnym przeciwnika. Dośrodkowanie, Dudka i 1-0 dla Polski. 25 minuta spotkania. Łukasz Garguła dośrodkowuje do Dariusza Dudki i obrońca Wisły Kraków pięknym strzałem głową pokonuje Marta Poma. O to chodzi, zdaje się mówić, Leo Benhaker. Znakomicie wykonany ten stały element gry. I Dariusz Dudka w swoim 11. meczu w kadrze strzela pierwszego gola. Fantastyczna bramka. Garguła prawą nogą, piłka odchodząca od bramki Marta Poma. No i proszę spojrzeć, z kim wygrał pojedynek główkowy Dariusz Dudka. Starmon Emelo, numer 9, a to najlepiej grający w powietrzu piłkarz reprezentacji Estonii. Brawo dla Dudki, brawo dla Polaków. Znakomitym występem w estońskiej bramce. Kolejna szansa dla Polaków. Pomi! Czy będzie 2-0? Tak jest! Adam Kokoszka. Coś niesamowitego. Człowiek, który do tej pory bodaj 3 razy zagrał w składzie Wisły Kraków, podwyższa prowadzenie i obrońcy Wisły, stoperzy naszej reprezentacji, dają nam wynik 2-0. 32 minuta meczu. Zobaczmy. Ogromne zamieszanie, Pom, niepewna interwencja. Dużo szczęścia Polaków, świetnie blokował Marta Poma, zdaje się Radosław Matusiak, Łobodziński strzelał głową. Tak, Matusiak znakomicie zblokował bramkarza rywali, a Kokoszka pewnie trafił do siatki. 32 minuta, jest już 2-0. Co za dzień dla obrońców wicemistrza Polski. Hiszpański arbiter, który na co dzień, podkreślam to raz jeszcze, sędziuje w drugiej lidze kraju, w którym rozgrywamy to spotkanie towarzyskie. Na to się jednak nie decyduje. Siłą reprezentacji Polski dzisiaj są stałe fragmenty gry i znów niewiele brakowało nam do pokonania Marta Poma. Dudka, Golański pod bramkę rywali i proszę Państwa 3-0. A strzelcem gora dla reprezentacji Polski jest Maciej Iwański. 70 minuta gry. Polska prowadzi z Estonią 3-0. A dla Macieja Iwańskiego jest to pierwszy gol w naszej reprezentacji. Piękne uderzenie lewą nogą po strzale Pawła Golańskiego. Piłka odbita jeszcze od Piszczka. I zawodnik Zagłębia Lubin podwyższa wynik tego meczu. To drugi występ Iwańskiego w pierwszej reprezentacji Polski. I pewnie na długo zapamięta, kto będzie wykonawcą tego rzutu wolnego. Czyżby Maciej Iwański z numerem 6? Zobaczmy, nie, Mart Pom i 4-0. Drodzy Państwo, piękny strzał z rzutu wolnego Paweł Golański. A więc mówił w przerwie Rafałowi Patyrze Paweł Golański, że marzy o pierwszym golu w kadrze. Fantastycznie wykonany rzut wolny, piłka ponad murem. No, gdyby podskoczyli estońscy obrońcy, nie mielibyśmy tego gola. Ale jest 4-0 i kolejny raz możemy gratulować